Oke, kali ini kita ke cekat dan percakapan. Ya biasalah, gabut. Oke, yang pertama kita akan ngecek apa? Ngelek, tolong. Oke, apa itu? Berduaan. Orang pacaran. Aku jomblo. Halo neng. Ya, apa ganteng gak deh? Apa sih dia kamu neng? Abang kan ganteng. Ya udah, ada yang ngoros ini guys. Jadi aku kemana ya cari ngoros ah. Ini ketemu yang ngoros nih. Kamu waras kan? Enggak, kulitnya putih soalnya. Dah lah, orang nggak waras tuh kulitnya putih. Baik ke Alfa Market. Buka pintu, teng nong. Oke dah lah, biar kita langsung makan aja lah. Enak nyol.